Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 24 tarík Julai 2021 cónibaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Bormar military council kamiyab no ó, UN ot noiya ambassador dibat. Arkanot oksijenor muckil ói fare, oksijenor zorurot ruki bicí ónor zoriya. Bormat mask anedde iín dóri féille Thailandor ekule Thailandor military. Mongdor mazé aró faiyé Covid ruki, gelle hailla ancto zon, aijja no zon. Rengunot raitor nicí meri háñrade garí bóri gañradde asé mora ókkol. India UP hókumote saf gorí féille Rohingya camp. Intekalor hóbor. Hóboror tofsil. UN ot Bormare nomaindigi ambassador noiya dibálla military council e kucíc goilleyó kamiyab no ó. UN ot nomainda manibar ijazot fon bicí muckil óiye, ziyánolla jedojehod gorá bicí dhoóñr gorí goríbar alamot daháiye. Fosímor mulúk ókkole military ye hókumot kobza goijjé dé yíanor mukálifot gorér, lekin Bormar National Unity Government ore kanuni hókumot mani gañtot félaibar mamilare yó nosá, ziyán military hókumotore awame zendilla nafrot goríbo gorók, decór morkozi hókumotor mekanizmore kabu gorí rakí farer. NUG hókumote bout bosór deri óibo dé, fura decór bútoror lorai, baár decór dokól sára hókumot faibo dé yíanor andacá asé dé yían zahér ór. Bormat asé dé baár decór embassy office ókkol honó ekkáne NUG hókumotore kanuni mani loilé military council e yó embassy office yíanore decótti pakka niyalai dibo. Ehón Covid-19 hálotot ahám modot ókkol dibálla military council loi alga alga óile óuk, hári nofaitte bandir fuañt dóri talukat gorá forer. Bekkúnottú bera behétor rasta óiye dé NUG edde mukálifot ókkolore honó ek torika loi kanuni nomani zordar hóbor zanai dibálla talukat gorár rasta ziyán gorá foribó buli tadarot goráiya ókkole hoiyé. UN ot Bormar noiya ambassador rakónor barabarire age zai nouwan dec cámil asé dé UN General Assembly r nomainda takid komitir mazé fáisala gorí hál goríbo. Komiti íbaye aiyédde macot bosóri boirok goríbo, éreyó zordar barabari óibo, zere Amerika asé. Amerikar hókumote hókumot kobza goráre zordar inkar goijjé. Sina edde Raciaye military council loi hát milai ham goríbar fáisala gorí raikké. E hálotot UN komitiye hondilla fáisala goríbo, mukálifot dui dáiyor mazé hondilla talukat gorá foribó dé yían bidecór hókumot ókkolore fáisala dibo. Yían óilde The Diplomat or report. Arkanot Covid-19 biyaram farar zoriya biyaramor asór bicí ói oksijen diya foredé ruki ókkol Julair 22 tarikot 363 zon óiye, aró ruki ókkol bori zailegói oksijenor muckil óibo buli Arkanor military council or Chief Justice U La Thein e hoiyé. Ruki ókkol Arkanor háñtaruwán cóorot sehétor hédmot goredde añçáruwán daktorhánat borti ói elac gorér. Covid-19 tisra goir ódde woktot Arkanor kaunsilottiyó daktorhána zimma asé dé ítara uddúa Arkanot oksijen kulafán asé dé étolla sinta gorá noforibó buli hoiyé, lekin ehón biyaram fara bori zargói dé woktot muckil ókkolor cúru gorí samna gorá forer. Julai macot biyaram fara bicí bori zaigói, moredde yó fottí din asé, ar biyaramor zor bicí ruki ókkol bori zargói dé étolla Arkanot niyalai fare dé oksijen loi nokular. Ei mamela ókkolot Miyongtga Industry, MEC ttí dine oksijen silindar decóttua loti foóñsai dedde étolla toitta muckil nái. Ruki ek guna aró bori zailegói oksijenor muckil óibo buli yó U La Thein e hoiyé. Oksijen di raká foredde ruki Aikkafor daktorhánat 97 zon, Sandar daktorhánat 78 zon, Tonguk daktorhánat 68 zon, Cokpur daktorhánat 48 zon edde Mongdor daktorhánat 26 zon asé hoiyé. Oksijen niyalai fare dé ekká for daktorhánattí dine 60 tuá, cókfu daktorhánattí 40 litar wala 45 tuá de 10 litar wala 7 tuá, Mongdó daktorhánat mute tinnúa niyalai fare dé. Yián óilde BBC report. Bormát defarádde mas ókkol Bormar Thailenor címa Motong Singkhuñ címar Thailenor ekule Thailenor militari ókkole dóri félaiyé. Tenadari elaka Mreik distrik Motong címa loi bazáiya Singkhuñ címar geirot címa sóiya 140 sór Thailenor militari ókkole dóri félaiyé dé. Gular garit luwaiyéne mas ókkol bekanuni goladde lot fai dórat foijjé, zere Koriyar KF94 mas 40 sair peket, ek peketor mazé mas 10cán wala bandil 100 tuá táke, endilla 44 gua, sádharon mas 50cán wala bandil 100 bandil 17 peket, ziín Bormar ekulti magaiyé dé. Mongdór mazé Covid-19 rugi 21 tarikot sair zon, 22 tarikot háñt zon edde 23 tarikot ancto zon, aijja no zon lot faiyé. Mongdót Covid rugi ekzonor moot óiye, endilla Mongdó distrik Butidongot Covid rugi 79 bosóijja morot ekzon moijjé. Ehón Mongdót bekkúne Covid rugi 410 zon lóti óiye, ínti háñt zon mori giyói, 330 zon biyaram gom ói daktorhánattí neli giyói, biyaramor alamot bicí deháiye dé ítarare oksijen di elaj gorédde 10 zon asé buli hoiyé, lekin BBC ttí 26 zon asé buli hoiyé. Aijja yó biyaram gom óiyene daktorhánattí neli giyói dé háñt zon asé, bekkúne elaj gorédde 73 zon asé. Butidongot aijja beinna 8 baze Oinni Fade idarar naib dairektor Choi Phyo Ling e rehbari gorí Oinni Fade gari loi Covid-19 biyaramottí basibar talim ókkol, hótorar hóbordari ókkol goijjé. Endilla Mongdór mazé yó aijja 3 baze cóoror uore Covid-19 ottí age bari basibar talim ókkol cóoror oinor idarar naib dairektor Myo Choi e rehbari goijjé dé lockor ókkol edde Mongdó distrik hóbora hóbori ar awami talukator idaraye mili amol goijjé. Mongdór Borgóri asé dé Hañrifara sommonito Covid-19 ottí basibar kabu gorá, niyom samalibar ham ókkol gorá Mongdór oinor idarar dairektor U Thweng Shwe Khaing e rehbari gorí cóoror idara ókkol loi uddúa miliyéne amol goijjé. Ar Mongdór Borrastat asé dé Myanmar Sipoiye Beñedde 2 nombor high school ot Covid-19 ottí basibar talim di fuk mare dé dabai ókkol maijjé. Iín óilde We Love Mongdór report. Rengunor Yewe edde Thingping Citahalar mazé horiyar hoi no fare dé mora lac ókkol meri hára dé dhoóñr dhoóñr gari ókkol loi raitor nici manúic zon no táke dé nizamor woktot aní furat de dé asé buli Citahalar ata hañsé táke dé maincé hoiyé. Mora ókkolore niyom mozin furat di no faille Yewe Citahalattí Thingping Citahalat defara de endilla Thingping Citahalattí Yewe Citahalat defara diyó ói fare hoiyé. Merir gari loi ane dé mora ókkol listot asé né nai yián hoi no fare. Rait óile mottor merir gari ei duniyan aiyé, manúic zon nizam óile mora ókkol tule, bekkún furat di no fare, Thingpingor mazé gañrai féla dé asé buli yó hoiyé. Raitta óile gari ei duniyan Yewe Citahalat hámica tiya gorát táke buli yó hoiyé. Rengunot Julai 10 tarikottí cúru gorí Covidor zoriya oksijen no fadde manúic mora bicí bori giyégoi. Mora furat dedde mecin ókkolor monti merit mora ókkol lain dórai erede eddulloti halot hóraf ói giyégoi. Rengunor Citahala ókkol edde koborostan ókkolot Julair 20 tarikor mazé mora ar murda 1200 or uore 1300 loti furat diya gañra edde dofon gora ókkol goijjé. Insing ziyolot horotal goijjé dé ítarare militariye goli mara dóra gorí morotfua 15 zon, melafua ancto zon mari félaiyé buli mozbut hóboror zoriyattí doktor zaniye zahir goijjé. Indiyar Uttor Pradesh, UP, hókumote Delhit asé dé Rohingya kemp ókkolore saf gorí félaiyé, saf gorí bángi félaiyé, ziín bekanuni hoi duñrai diyar ek hissá buli zimmadar ókkole hoiyé. Rohingya kemor mosjid ekkán báñgi féille buli Rohingya ókkole hoiyé, zere mosjid báñgi de nái, mosjidor dilla no de zúki hoóde bacá ókkol báñge, ziín mosjidor dilla no buli zimmadar ókkole hoiyé. Ítarare Zakat Foundationor hañsé tambu ókkolot nizaibólla goijjé dé, zere aró bála tambu ókkol bañdí raikké buli fuk ar dóin Delhir District Adalot sáhab Vishwendore hoiyé. Intekalor hóbor. Mongdor janab Dudu Miya edde sáheba Banu Husina sáhebzada Haji U Kyaw Thein edde Dolla Singor ziyó zamai, Menle Maha Aung Mye cóor Ucaji girat tákede Ma Cisu Tui, Mong Laming Khe, Mong Ming Khe tarar waled sáhab, sáheba Nur Ankis hoóde Doco Singor hocom Haji janab Muhammad Cah hoóde Haji U Chit Thein 55 bosór boyósot geille 18 tarikor din beinna Allar hókume intekal formai giyé goi, zibar maiyotore Cani Khe koborstanot dofon goraiyé. Morhumor mogfirotolla duat yad rakíbolla aroz gora giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mongdo 2 nombor mohollar Haji janab Nur Ahmador sáhebzadi, Yangon Pingnegung Rakhain Jame Mosjidor motuwalli Haji janab Jahangir Alam hoóde Haji U Sing Wir bái, Haji janab Mir Zahed hoóde Haji U Sing Mir bibi, sáheba Saira Begom hoóde Dó Sui Sui Mye, 2021 Julai macór 24 tarik aijja conibare beinna 12:30 baze Allar hókume nizor górot intekal formai giyói, zibar mogfirotolla duat camil rakíbolla aroz gora giyé. Maiyotore aijja 11 baze 2 nombor mohollar koborstanot dofon goraiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.